shwmae, Frederique? Helo! Sut wyt ti? Shwmae. Ble rwy ti'n byw? Dwi'n byw yn Ffrainc. Dwi'n dod o ddwyrain Ffrainc yn agos i'r Almaen. Y Welsh yw enw dy ardali. Rwyt ti'n rhugl. Sut nes ti fe? Yn gyntaf, dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg ar fy men fy hun, dim ond gyda llythyr bach. Ond nes I moyn siarad i'ch iaith chi. Ac wedyn dwi wedi chwilio am y we. A dwi wedi ffindio saysomethingin welsh.com. A gyda nhw, dwi wedi dysgu siarad Cymraeg. Beth ydy dy hoff gair Cymraeg? Dwi'n hoffi treigliadau. Really? Quote, dwi'n hoffi treigliadau. Crazy. A fi hefyd. Dwi'n hoffi dw Cymraeg ddim yn iaith anodd. Mae pawb yn gallu neud e. Hoffwn ni ddangos I bobl bod mae pawb yn gallu siarad Cymraeg. Achos dwi wedi neud e ar fy men fy hun. Beth wyt ti'n feddwl o'r ffaith bod pawb yng Nghymru ddim yn siarad Cymraeg? Wel, I fi, I chi'n Cymru, ac wedyn mae rhaid I pawb siarad Cymraeg, nid Saesneg yn Caerdydd. Dwi'n gwybod Caerdydd yn dda iawn achos bob blwyddyn dwi'n mynd yna. Mae pawb ar y stryd yn siarad Saesneg, ond mae llawer o bobl hefyd sy'n gallu siarad Cymraeg. Dwi wedi ffindio gwesty yn Cathedral Road ble mae dwi'n gallu siarad Cymraeg. Dwi'n gwybod hefyd siop lyfrau Cymraeg o'r enw Caban. Dwi wedi mynd hefyd I San Fagan a roeddwn hapus iawn a dwi wedi siarad Cymraeg trwy'r dydd. Dwi'n meddwl, Frederique, bod y Gymraeg yn agos iawn at dy galon di, yn dydi? Dwi'n fach iawn I siarad yr un iaith. Efallai I chi'n gwybod can Ffrangeg o'r enw J'ai deux amours. I chi'n gwybod can J'ai deux amours, mon pays et Paris. Dwi ddim yn canu yn dda iawn. Does dim od. Iawn. Hoffwn ni ddweud hwn. Mae dau gariad gyda fi hefyd. Fy ardali, of course. Ond mae un arall i'r gwlad chi, Cymru. Mae Cymru fy gwlad galon I. Wel, dwi'n meddwl bydd pobl yn gwylio hwn a byddi di wedi I hysbrydoli nhw I ddysgu Cymraeg. Diolch, Frederique. Diolch yn fawr o galon I chi hefyd.